Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, batamu baliak kito sanak. Semoga dunsanak di mano pun barado, semoga sehat walafiat dan dimudahkan rezekinya oleh Allah. Amin. Oke sanak, bagi nan baru bagabuang, jangan lupo support ambo dengan cara tekan tombol subscribe, like, komen, dan share, agar dunsanak tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Oke dunsanak, ikuti perjalanan kali iko, jalajah nagari dari Palembayan sampai ka Lubuak Gadang sanak. Jadi lokasi iko terletak di Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Jadi dunsanak nan barado di rantau, semoga lapeh taragak dunsanak mancaliak kampuang halaman. Oke sanak. Bagi dunsanak yang nio request untuk dibikinkan video kampuangnyo, silakan tulis di kolom komentar sanak. Insya Allah, untuk list barikuiknyo perjalanan atau jalajah nagari, nanti ambo buekan untuk trip barikuiknyo sanak. Video iko salah satu request dari subscriber ambo. Jadi, alhamdulillah, ambo berkesempatan untuk mambuekkan video iko sanak. Jadi, ikolah Palembayan sanak, yang sabalah kiri ambo iko jalan gerbang masuak ka kantua camaik sanak. Bagi dunsanak yang lah lamo indak pulang kampuang, semoga dengan video iko lapeh taragak sanak mancaliak kampuang halaman. Jadi, perekonomian di siko banyak kito liek, masih banyak dari masyarakat kito batani sanak, batani dan bakadai. Jadi, di siko alhamdulillah hasil alamnyo masih banyak sanak. Jadi, bagi dunsanak yang barado di Pasaman, jadi jalan lintas iko bisa tembus ka bukik sanak. Jadi, jalan iko masuaknyo, kalau arah Pasaman, masuaknyo di Simpang Padang Koto Gadang, Nagari Salareh Aia, Kecamatan Palembayan. Tembusnyo nanti di Matua sanak. Dan kito lewat sabalah kiri nanti sanak, ya, karano ado panunjuak arah di siko. Jadi, yang sabalah kanan iko jalannyo tembus ka Palupuah sanak, Kecamatan Palupuah.